السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kemarin kajian kita adalah tentang hati-hati dengan tipuan syaitan. Ada dua yang kita bahas kemarin. Pertama, yaitu syaitan menipu orang-orang saleh dengan cara mereka datang dengan mengatakan mereka adalah malaikat, sehingga orang-orang itu menyangka itu benar-benar malaikat. Sebenarnya yang datang kepada mereka itu adalah jin yang mengaku-ngaku malaikat. Nanti di akhirat, Allah panggil malaikat tadi, "Benarkah kamu yang bersama mereka?" "Tidak," kata malaikat. "Sebenarnya mereka bersama jin," gitu. Kemudian syaitan juga menipu. Tipuan syaitan untuk orang-orang awam dengan menakut-nakuti ada tempat angker, sehingga orang-orang meminta perlindungan ke tempat-tempat tersebut. Karena tempat angker itu dengan cara minta izin dulu lewatnya, atau mengantar sesajian ke situ. Bahkan ada daerah-daerah tertentu yang sudah sampai kesyirikannya sangat nyata adalah bahkan mengorbankan orang. Seperti apa? Laut Selatan apa? Nyi Roro Kidul. Nah, dia harus makan korban tiap tahun. Kalau ndak, ndak akan selamat kampung itu. Itulah tipuan setan untuk orang-orang awam, orang banyak. Yang sebenarnya itu setan, bukan pauninyo, setan di situ. Tapi karena manusia takut, setan itu semakin menjadi-jadi. Kita lanjutkan, Bapak Ibu. Kita ini disuruh oleh Allah berlindung, berlindung kepada Allah. Nah, ketika kita berlindung kepada Allah tu ibaratnya, kata Imam Al-Ghazali, kita buat benteng, buat benteng. Maka setan datang untuk menghancurkannya, menghancurkan benteng tadi. Kita lihat dulu bagaimana sungguh-sungguhnya setan tu ingin menghancurkan benteng tadi. Apalagi orang yang ndak buat benteng. Orang yang buat benteng saja, bersumpah setan akan mengganggu manusia tadi sampai mereka tersesat. Kita lihat surat Al-A'raf dari ayat 16, halaman 152. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ayat 16, 152. قال. Iblis menjawab, "فبما أغويتني لأقعدن لهم." Karena engkau telah menyesatkan aku, kecek Iblis. Sebenarnya ndak, bukan Allah nan menyesatkannya, tapi dirinya sendiri membuat dia tersesat. Dek parangai awak surang membuat awak tersesat. "لأقعدن لهم." Artinya, la sungguh, aq'ud, duduk. Pakai lo nun dan, nah, pakai tanwin. Sungguah lo baliak. Sungguh. Sabana-bana sungguah. Duo kali no ngecekan sungguah Ibilih tu. Sungguah, sabana-bana sungguah. Kalau duduk tu maknanya, Pak. Kalau duduak tu maunyian. Benar-benar, sungguh-sungguh, aku akan maunyiannyo. Ambo unyian manusia tu. Ndak ka ambo tinggaan doh. Untuk apa tu? Untuk menghalangi mereka dari siratakal mustaqim. Dari jalanmu yang lurus. ثم لآتينهم. Kemudian pasti aku datang, mendatangi mereka. من بين أيديهم, dari depan mereka. ومن خلفهم, dari belakang mereka. وعن أيمانهم, dari kanan mereka. وعن شمائلهم, dari kiri mereka. Ah, itu nah sungguah. Serangan setan ko, partamo jaleh diunyiannyo. Ndak ka ditingga-tingga no awak doh. Ah, tu nah tekan. Duo kali no ngecekan sungguah. Ah, jan dikecekan lo setan lah pai, ndak. Nyo painyo, larinyo pas mandanga azan sajo. Lah sudah azan baliak-liak. Datang dari ma? Muko, balakang, kanan, kiri. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Dan engkau tidak akan mendapati kebanyakan mereka bersyukur. Tu sumpah janjinyo ka sia? Ka Allah. Makanya, Bapak Ibu, iyo basi tungkinnyo manggaduah manusia, menyesatkan manusia. Yang partamonyo ndak ka maninggaan doh. Ndak ka ditinggaan. Diunyiannyo taruih. Tu aleh, nyo ka datang taruih silih berganti. Dari muko, kiri, kanan, dari muko, balakang, kiri, kanan. Jan bayangan urang, ka awak, ka awak, ka awak ko datang nah. Mako tadi, awak ko buek tembok, ah, setan ko sabalik manyarang. Mako, jalan satu-satunyo, kalau yang ambo baco dari Imam Al-Ghazali, ya, cara satu-satunyo, kecek beliau, tutuik pintunyo. Wak ndak pangalaman doh, cek. Kalau urang ko lah, ha, setan ko baga. Pangalaman sajak Nabi Adam. Nyo urang bapangalaman manggaduah. Lah banyak pangalaman trik dan semacam. Wak urang baru tu. Kalau ka batandiang, kalau ka batandiang, ndak talok doh. Cuma nan bisa awak lakukan tutup pintu. Sahinggo ndak ado peluang bagi setan tu manggaduah. Kalau pintu tabuka, ka batinju wak jo nyo kecek wak, urang banyak pangalaman, awak baru. Jadi tutuik se pintunyo. Ah, pintunyo tu lah yang tipuan-tipuan setan tadi. Jan sampai tertipu wak. Mako harus tahu apo tipuannyo. Tutuik pintunyo. Ah, iko sekadar gambaran baa gigiahnyo setan ka manggaduah awak. Jaleh jan bayangan nyo nan maninggaan awak, ndak ado doh. Setan tu ka maunyian taruih, ceknyo. Duo kali nyo mangecek sungguah. Dan nyo akan manyarang muko ka balakang, kiri kanan. Tapi di siko ndak disabuikannyo dari ateh bawah. Karena itu datangnya wahyu. Ilham tu, wahyu tu datang dari ateh. Ndak dari muko doh. Atau dari bawah. Makonyo setan ndak bisa datang duo tampek, ateh jo bawah tu. Karena ateh jo bawah tu adalah jalan datangnya wahyu. Kemudian Bapak Ibu, kita lanjutkan. Ah, tipuan setan selanjutnya yang akan kita hati-hati. Manutuik pintu ko baso awaknyo. Kalau sempat pintu ko tabuka, masuaknyo. Surah Al-Baqarah. Ayat 268. Ayat 268, halaman 45. Asy-syaitanu, syaitan itu, ya'idukumul faqra, menakut-nakuti kamu, al-faqra, atau fakir, arti fakir. Patah tulang pungguang. Kalau patah tulang pungguang, ndak bisa manga-manga. Bukan miskin lai, lah di ateh miskin. Dengan kefakiran. Ah, setelah tu manga no, masuak jurus satu, masuak jurus dua. Ah, tu, wa ya'murukum bil fahsya. Dan menyuruh kalian berbuat fahsya. Sedangkan Allah tu bagaimana? Wallahu ya'idukum maghfirah. Maghfiratan minhu wa fadla. Allah menjanjikan ampunan darinya dan karunia-Nya. Wallahu wasi'un alim. Dan Allah tu maha luas karunia-Nya, lagi maha mengetahui. Ko setan ko manakut-nakuti ndak ka urang kayo sajo, ka siapa pun. Menakut-nakuti jurusnyo. Itakuik-takuiknyo wak jo iduik susah. Ka urang kayo, jan anu-anu bana, beko ndak bara tingga, alun tantu bisuak ka Rasaki ka datang co itu lai. Kok iyo datang co itu kini jo, kok indak beko. Ditakuik-takuiknyo. Sahinggo urang aturan berinfak banyak ndak jadi dah. Dah takuik. Payah iduik beko. Pernah ndak hinggap di ati awak banda itu? Lai, karena memang itu jurusnya. Ditakuik-takuiknyo, lalu dibayang-bayangannyo ka awak. Ko pitih sakian tingga ko. Ko abih beko ko, ah, jua lo ka dianu lai ko. Ditakuik-takuitinyo. Ambo susah manggambaran bahasonyo, tatapi nan jaleh manakuik-nakuik-i siapo pun. Di ayat sebelumnyo kan tentang Allah menyuruh menginfakkan harta. Jan takuik ka abih harato, tu Allah suruah. Karunia Allah tu luas. Kan Allah wasi'un, maha luas. Tapi tah baa lo takuik suak magiah. Takuik ka abih kah namonyo. Sahinggo nan bagiah tu ujuang-ujuang sano. Ai, kalua nan ko, raso ndak ka baa na doh. Ah, tu. Raso ndak baa doh. Amannyo kalua na saketek bah. Tapi kalau sempat kalua ko mangurangi nan gadang ko, bahayo. Ditakuik-takuitinyo. Kalau ka urang kayo bana, banyak takuik-takuiknyo. Datang maliang ka rumah beko. Ah, itulah bubek lo satpam di muko. Ai, panjek urang rumah tu, paga tu beko, babuek paga tinggi-tinggi. Ah, kok iyo tahu awak maliang tibo, kok indak ko duo, pasang lo CCTV. Aleh. Kan ditakuik-takuiknyo sadonyo tu. Beko masuak ka dalam rumah tu, dapek dinyo, ibaok no, buek barangkas nan pakai kunci. Kunci-kunci yang ndak bisa urang tahu. Ah, kemudian, untuak kadang masuaknyo beko ndak tahu urang nan lain doh. Pakai alarm, buek lo alarm kadang-kadang. Ndak cukuik itu, pakai lo satpam, pakai iko, pakai anjiang gai muko tu. Nak tahu ado urang tibo. Sambuah. Iyo ditakuik-takuik nasenyo. Awak panakuik lo. Ha, tu masalah. Ah, Nabi baa. Nabi pernah sudah salat. Sudah salat. Bagageh sapai, takajuik sahabat. Bako capek na sahabat Nabi pai. Bantuak bagageh lo pai. Tu Nabi liak-liak. "Aku teringat," cek Nabi. "Tadi tu ado emas yang belum aku bagikan. Aku takut emas tu bermalam di rumah," cek Nabi. Cameh Nabi ameh tu bamalam di rumah. Bahkan ndak nyaman liau ameh ko bamalam di rumah. Liau ingin bagi-bagian langsuang. Kalau di awak ndak, ko yo agiahan beko tu untuak bisuak lai. Nabi ndak pernah mamikian untuak bisuak tu dah. Nabi bahkan menceritakan iman yang bagus tu adalah seperti burung. Barajalah kalau ka baraja tawakal. Baraja ka buruang. Buruang kan ndak punya simpanan di rumah dah. Ado simpanan buruang, makanan di rumah. Rumah tu memang sarang sandinyo. Tapi nyo pai pagi, karajonyo dapek. Ah, tapi pulang lah gadang tomboloknyo. Tapi ndak lo nyo mambawo pulang doh. Barang dapek tu se bawonyo pulang. Nan ado di tombolok. Ndak lo ado simpanannyo ko untuak bisuak ko. Ndak ado doh. Artinyo bisuak pai lo baliak. Nabi mamuji buruang. Buruang masalah tawakal. Doh kan alun sanang kalau alun talungguak banyak lai. Kadang lah banyak ungguaknyo, takuik jo baru. Masuak setan tu di situ. Sehingga berbagai lah masuak jurus tu, Nan buruak ge kalau bakaka kajoan. Untuak jan sampai arato ko ilang, jo nan buruak-buruak amuah nyo mangarajoan. Amuah dia tu nah. Bia arato ko ndak abih jo nan buruak-buruak gai. Karajo maksiat gai buliah amuah nyo ngarajoan. Anak aman arato, amuah di ko datanglah ka si anu, bia ndak ado digaduah-gaduah urang. Alah datang lo kasirikan. Bia rami kadai tu taruih, awak kan takuik lo kadai ko ndak rami-rami lai. Datang lo, bagantuang lo pinang di muko tu. Bah, nak rami taruih. Tu, itu memang tipuan setan. Caronyo menakut-nakuti dengan kemiskinan. Ditakuiknyo awak jo miskin, sehinggo awak bausaho. Iyo bana bausaho awak untuak jan sampai miskin. Sabananyo jatah tu lah ado. Cuman nan dilarang kan nan di hati ko. Kalau usaho lahiriah, silahkanlah. Tapi nan ndak buliah kan nan di siko kah? Nan di ati ko nan ndak buliah. Takut di hati ko ndak buliah. Kalau aktivitas, kerjakanlah seperti biasa. Rusuah tu nan ndak buliah. Itu yang mambuek ndak nyaman. Kemudian kita buka surek Taha. Taha. Ayat 120. Ayat mulai dari 117. Halaman 320. Di ayat 115 ado tulisan Allah berfirman, "Fanasiya wa lam najid lahu azma." Allah lah mambuek parjanjian jo Nabi Adam. "Wa laqad ahidna ila Adama min qabl." Sungguhnya Kami telah membuat perjanjian jo Nabi Adam tu. Sebelumnya, fanasiya, nasiya, lupa dia. Makanya namo manusia tu nas. An-nas, tu palupo. Lai jaleh lah wek janji luponyo. Ha, ko Nabi Adam jo Allah nan bajanji ko, lupo jo nyo baru. A nan Allah pasanan ka Nabi Adam, pasan Allah ka Nabi Adam. Nan lupo Nabi Adam tu baliak. Faqulna ya Adam, maka Kami berfirman, "Wahai Adam, inna hadza aduwwul laka." Sesungguhnya ini, ini ko Iblih. Sesungguhnya ini iblis musuh bagimu, wa li zaujika, dan bagi istrimu. A ko nan lupo Nabi Adam. Ibilih ko musuah. Lupo. Awak kadang lupo lo Ibilih ko musuah. Pas bangih tu cubo. Datang Ibilih mambuih. Kan hadisnyo, ketika seorang marah, iblis meniup hidungnya. Makonyo urang bangih ndak ado manunduak doh. Kan ambuih setan, tagak. Lupo awak Ibilih tu musuah pas bangih tu. "Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa." Dan jangan sampai iblis tu mengeluarkan kalian berdua dari surga. "Fatashqa," maka engkau menjadi celaka, binasa, malang iduik beko. Tu pasan Allah ka Nabi Adam. "Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra." Allah agiah lo janji ka Nabi Adam. Janjinyo, sesungguhnya dalam surga itu, engkau tidak akan kelaparan dan tidak pula telanjang. Baa kok digandiangan kelaparan jo telanjang, Pak? Karano kalaparan ko penderitaan di dalam badan. Tu. Penderitaan di awak kini ko. Litak. Amuah bakaja-kaja ken kamari, dek litak. Di ma lamak? Dek penderitaan di dalam. Kalau penderitaan di lua, telanjang. Ari Rabaa pukua 1, lai basarawa indak babaju. Itulah penderitaan di awak tu. Kecek Allah, ndak ka manderita engkau lahir batin kalau untuak masalah kebutuhan doh, cek Allah. Kudian lai, "Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha." Dan sungguh engkau tidak akan merasa haus, dahaga, dan tidak akan pula ditimpa panas. Panas tadha, waktu duha. Angek wakatu duha se ndak ado doh. Yang ado bah seperti matahari mau terbit, pas syuruk di sarugo tu yang adonyo. Baa kok haus jo panas? Haus ko panasnyo di dalam. Kalau matoari ko panehnyo di, ndak paneh di dalam, ndak paneh di lua, cek Allah. Sampurno Allah magiah ka Nabi Adam. Engkau ndak akan manderita lahir batin, dan ndak akan kepanasan lahir batin. Fawaswasa ilaihi syaitan. Kemudian setan was-was. Arti was-was patang? Hah? Bisiak ko bahaso Arabnyo najwa. Ado nama urang si Najwa kan? Bisikan. Was-was berbeda, ndak sekedar bisikan. Bisikan negatif namonyo was-was. Kalau ado bisikan tapi nan elok, namonyo ilham. Dapek ilham bo tadi, berarti bisikan elok. Tapi kalau bisikan buruak, namonyo was-was dari setan. A kecek setan. Qala ya Adam. Ko malanjuikan kaji ditakut-takuti dengan kemiskinan tadi. Hal adulluka ala syajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Hai Adam, maukah aku tunjukkan kepadamu pohon khuldi, keabadian, wa mulkin la yabla, dan kerajaan la yabla, yang tidak akan usang, tidak akan binasa, tidak akan habis. Partamo dimasuakan setan raso takuik ka kalua dari sarugo. Kalua dari sarugo beko bahayo. Tu bah, kalua dari sarugo baa kaka lai, wak lah sanang siko. Tu bah, ndak amuah ndak ambo tunjuakan. Kecek setan. Tu, ndak ka kalua-kalua dari siko lai doh. Tantu iyo di Nabi Adam itu nan di lah. Karano bah Nabi Adam lah tahu, iblis lah tahu, malaikat lah tahu, Nabi Adam ko memang kan diturunkan ka bumi, ka diturunkan ka dunia ko, ka jadi khalifah. Baliau ko lah diagiah sanang dulu tu takuik. Dipindah ka bumi ko baa caronyo? Amuah ndak ambo tunjuakan, kecek. Tu, tingga siko taruih. Tingga siko taruih, pohon keabadian dan kerajaan surga ko, ha, ndak akan binasa, jo engkau sataruih. Ndak jadi turun ka bumi doh. Tu baa caronyo? Ha, Tu pohon mah, pohon syajaratil khuld. Itu injuaknyo. Pohon abadi. Engkau makan tu, abadi engkau di sarugo taruih, kecek. Dek takuik, kan takuik miskin tadi ko. Turun ka bumi, baa lo iduik sinan beko. Takuik. Alah iyo lo, lah lupo Nabi Adam jo janji jo Allah tadi, "Eh, wahai Adam, jan sampai unyo mangaluan engkau dari sarugo." Kan itu pasan Allah. Bahkan dalam ayat lain disebutkan, setan tu basumpahnyo, "Inni laka minan nasihin." Basumpahnyo, "Aku ni sungguh benar-benar mambari nasihat ka engkau. Ambo sabana magiah nasihat nan sanogo-nogo ah. Yo magiah nasihat se ka engkau nogo ah." Basumpahnyo, "Demi Allah." Lah iyo lo kecek Nabi Adam. Nabi Adam urang luruih senyo. Urang lah basumpah tu berarti lah iyo dinyo, kan? Ah, fa akala minha. Ruponyo yo dimakan dek Nabi Adam. Dek aroa tadi. Ndak kalua-kalua dari sarugo. Ruponyo mampacapek kalua ruponyo. Awak niaik tadi manga, jan kalua-kalua. Sabananyo alun jadwal kalua lai. Alun itu jadwal painyo deh. Alun jadi jadwal barangkek. Jadwal barangkek ni tah bilo tu. Cuman yo ari itu jo barangkek jadinyo. Barangkek capek tadi. Dek a tu? Gara-gara syaitan. Dari mano masuak? Menakut-nakuti dengan kemiskinan. Itu pintunyo. Sehingga urang ditakut-takuti jo kemiskinan, sehingga barani urang babuek salah jadinyo. Dan bunyinyo yo bana rancak. Pohon keabadian, kerajaan yang tidak akan binasa. Yo rancak-rancak sajo bunyinyo. Buliah danga setan mangecek, kalau apak-apak, ibu-ibu, kadai sadang maju, datang setan. "Ko ado dana, Pak. Pakailah dana ko. Eh, kalau apak pakai dana ko, tambah gadang sawah apak ko." Tu setan tu. Hati-hati. Nyo kan mangabek di lia ko, ah. Ah, ado nan ka dikabek, nan ka lia ko. Sehingga takabek. Ambo caliak, ha, sarami ko kadai. Kalau apak tambahlah dana saketek lai ko, ah. Eh, tambah bajadi ko. Eh, kalau ka masalah bayia, kalau caliak sarami ko urang tibo, masalah bayia ndak ka masalah, eh, raso no godoh. Lah iyo lah, jan awak ko mah. Di rumah buak neh. Kalau setan tadi kan, pohon keabadian, kerajaan yang tidak akan binasa. Ko jo untuang gadang ko. Iyo lo yeh, kini se labo lah 100 juta dapek sahari ko. Kalau apak tambah, wah, iko amuah 300 juta sahari ko, Pak. Awak dek akok iyo lo. Tambah lo urang rumah jadi setan ciek lai. Ndak baa doh, dah. Yo, urang rumah tu jadi setan lo wakatu tu, eh. Mandanga urang mangecek tu, eh. Sato lo setan. Jadi setan lo nan ciek lai ko jadinyo. Ndak baa doh, dah. Sakitu bayia sabulan ndak ka bara nah tu doh. Awak di lah tangah kaji ke, baa lah gua, baa lah gua. Masuak parangkap. Kalau sempat maambiak, ah, lah takabek lia. Ah, payah malapeh no dia. Payah malapeh no. Dari hal-hal yang seperti itu. Ah, kecek kawan, kecek, ndak usah carito urang, carito kawan. Dulu usahonyo rancak. Usaho ko yo barado pitih se. Berjalan saketek-saketek, kapalo ndak sakik, ndak ado nan ka dibayia, ndak ado. Yo barado untuang, alhamdulillah. Lai pitih balabiah tambah. Baitu sajo. Dan sawako tambah gadang, tambah rancak. Ah, datang setan tadi magiah. Ko kalau ditambah modal apa ko, Pak? Ko tambah kambang no ko, Pak. Apak se saketek-saketek magiah, ali kambang je ciko aje. Apo lai drop se gadang sakali, nak tambah gadang bana. Iyo lo jadi lewat itu. Caritonyo. Dan setelah tu iyo takabek liak. Tacakiak dinyo. Bara lamonyo benar-benar lapeh dari itu, 20 tahun. Bisa lapeh baliak. Yo pacik, ayo arek paciknyo. 20 tahun baru lapeh baliak. Ko pangakuan baliau. Dek a tu, dek ditakut-takuti jo miskin. Atau seperti Nabi Adam. Di anu, diiming-imingi. Ditakut-takuti atau diiming-imingi. Itu jalan setan. Jadi hati-hati. Ah, itu isinya. Hati-hati. Jan sampai takicuah. Jan sampai takicuah dek setan. Karano setan ko ndak ado gai nyo mamasuakan awak ka sarugo tu, ndak ado carito. Nyo baa kawannyo sabanyak-banyaknyo di narako, nyo lah basumpah jo Allah. Mintak panjang umua, Allah panjangan umuanyo. Ah, kemudian basumpahnyo duo kali lo mangecekan sungguahnyo. Sungguah, sabana sungguah, ambo unyian. Ah, iyo bana ka diunyian lo je. Ah, datangnyo ndak lo dari ciek arah lo. Ampek arahnyo datang sakali. Mako tutuik se pintunyo. Kalau ka malawan ndak bisa awak. Mako malawan urang ampek arah aja datang. Pintu se tutuik. Singgo ndak, jan diagiah paluang. Kalau lah diagiah paluang, sakik palo leh. Bako malawannyo, sempat dapeknyo paluang, ndak talawan doh leh. Tapi kalau lah pintu ko ditutuik arek, yo jan tergoda dengan apapun lah. Kalau mode urang manggaleh tadi tu, jan pernah dicubo. Kan ditutuik pintu no. Ndak ka ambo cubo doh, tapi sempat mancubo lah. Ayo kiri kanannyo datang, muko balakang. Tapi kalau sempat pintu ko ditutuik, ndak ado peluang dinyo doh. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita caliak surah Al-Hijr. Surah ka-15. Di siko ayatnyo adalah tentang ruponyo Ibilih ko ado angkek tangan. Kalau ka si anu tu, yo ambo angkek tangan. Ndak talok di ambo doh. Ndak talok dinyo manggaduah. Ha, tu kira-kira. Surat Al-Hijr ayat 39. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Ia iblis berkata, "Ya Allah, ya Rabb, oleh karena Engkau telah memutuskan bahwa aku tersesat, aku pasti akan jadikan kejahatan itu terasa indah bagi mereka di bumi." Nan buruak-buruak tu rancak nampak. Nan elok-elok tu paik rasonyo. Tu karajo setan. Kalau lah paik di awak buek elok, itulah berarti lah masuak rumus setan ka awak. Alah lasuah lo babuek nan buruak, sanang lo rasonyo, itulah masuak. Lah ubi, misalnya. Akan Kami hiasi memang tu. Dan akan Aku sesatkan mereka semua. Ndak ado nan ka ditinggaan awak ko ciek pun doh. Sadono, cek. Sadonyo ambo sasekan, cek. Tu nah sumpah no jo Allah. Kecuali si anu, ndak ado doh. Tapi setan ko angkek tangan di ayat 40. "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Kecuali hamba-hamba Engkau di antara mereka yang ikhlas. Kalau jo urang ikhlas, angkek tangan Ibilih. Salain itu, jago no sadonyo. Ndak ado nan takuik no. Urang ini, urang itu, urang itu, cuma bandok mari. Tapi kalau lah urang ikhlas ka Allah, takuiknyo, indak madok ambo deh. Ciek tu nan ditakuik Ibilihnyo, sia? Urang ikhlas. Urang pai perang medan jihad ndak takuiknyo doh. Buktinyo ado hadis, orang yang mati medan jihad masuak narako. Jo ahli Quran ndak takuik. Urang ahli sedekah ndak takuik. Buktinyo urang-urang tu ado yang masuak narako. Dek ndak ikhlas. Tapi di siko Ibilih ngecek, kau urang ikhlas yo. Angkek tangan. Jadi, a nan ka awak pabaiki dek awak kini ikhlas. Karano indak talok dinyo manggaduah urang ikhlas. Urang ikhlas ko barati yo bana lah ubuangnyo jo Allah yo sabana barasiah. Ikhlas tu kan murni. Ndak ado campur sangkuik pauiknyo jo nan lain. Memang inyo jo Allah sajo baurusannyo. Inyo ndak bisa Ibilih sato doh. Kalau lah awak jo Allah sajo nan baurusan, ndak bisa sato. Tapi kalau ado cangkuak kian kamarinyo baru, nyo sato. Mako, apo pun kegiatan awak, aktivitas awak, tujuan itu hanya karena Allah. Karena Allah. Dan urang ikhlas, mukhlasin di siko kan, memanglah sabana ikhlas, bukan baraja ikhlas baru. Memanglah padek na ikhlasnyo. Iyo tatilantangnyo. Iyo manyarah, talok doa dah. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, semoga Allah jadikan awak ko urang-urang nan ikhlas. Nah, karano jo itu setan yang ndak barani nyo manggaduah. Dan ndak bisa nyo manga-manga jo urang ikhlas. Salain tu, bah, ndak ado nan ditakuiknyo. Kini tu, Bapak Ibu, terlebih dan terkurang mohon maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.